KS Lian YouTube channel panin a muak kik leuleu ing ei la maw. Tuni August kha 20 ni in ah leitung thuthang, Zogam sung thuthang, Chin State sung thuthang tawmkhat gensukna nei ni. A masa in ah leitung thuthang i gen nop a hih leh pen a paisa 2024 hun pek in ah hih Gaza leitang tungah Israel ten a nasia takin ah Hamas te tawh kido kikapna hong om hun sungin ah innkuan khat, mawtaw khat a pai laitakin ah Israel ten a nasia takin a na kap mikmek bek tham lo in ah hih kap a tuakte sung panin ah naupang kum 5 gual numei no khat zong pen na pha kha in ah hih nu pen si lian nai lo in ah hih nu in ah huhna panpihna donghute pen na hopih in ah tua donghute a hopihna tungtawn in ah tua donghu kipawlnate lam panin ah zong pen a hun dingin ah a paina uh panin ah zong pen Israel ten ah zong na kap lai mawk ahih manin ah hih donghu nasem mi nih in ah zong pen a nuntakna hong bei lo hi. Tua huhau hangin ah pen UN lam pan hi ta leh leitung makai tuamtuamte in ah pen mawhsakna tampi tak a nei hi in ah tua hun lai in ah hih IDF Israel galkapte lam panin ah ko kap hi peuhmah kei, tua nai ah pen kido kikapna zong om lo hi cih bangin ah zong nialna hong nei to uh hi mah leh tu nai hom sungin ah ko kap hi mah hi cih bangin ah hong huan khan ci ni maw, genna pulakna hong nei khia uh ahi hi. Hih thupiang tawh kisai ahih leh pen 2024 January kha, kha bei kuan in ah hih Palestine innkuan khat maw, numei no kum 5 gual a kipan mi gukte pen a nasia takin ah kap a tuakna uh panin ah hong nusiatnate tungtawn in ah naupang nonu pen hong si pah lo in ah hih donghu nasemte tungah hong ko in ah ama i omdante a kipanin ah a nai a sim bang pen kihona donghute tawh pen om in ah huhna panpihna a ngetna hih donghute mahmah in ah zong a kihonate khong zong pen na kem uh hi tuak hi. Tua huhau hangin ah hih donghu nasemte in ah hih thunei ci dih a tua hun lai in ah hih IDF mate Israel galkapte tungah tua bang tua bang thu om hi, ka va hut lo uh, ka va et lo uh phamawh hi cih bangin ah genna nei in ah tua dungzui mah in ah zong pen hih donghu nasem nihte mawtaw tawh a va pai uh ahi hi. Hih donghu nasemte zong thuneite tawh kiho in ah pai kawmkawm uh hi mah leh hih naupang no innkuante i kikapna gei a tun uh tak ciangin ah kizopnate, kiho theihnate hong om nawn lo in ah thakhat thu in ah nasia takin ah hih donghu nasemte i mawtaw na leng pen zong hong kap mang in ah a phual ah a nih un ah hong si pah hi tuak hi. Hih tawh kisai in ah August kha 19 ni in ah IDF te lam panin laisuahna hong neihkhiatna khat ahih leh pen 2025 March kha in ah hih donghu nasemte a kipan in ah Palestine mi 15te a sihna tawh kisai in ah sitnate pen kinei to ding hi ci-in ah zong hong pulak khia uh ahi hi. Tua bek tham lo in ah hih Palestine innkuan khatte i huhna panpihna nei dingin ah donghu nasemte tawh kikal ah kihonate uh khaktan ziau in ah hih bangin ah ngawngtat nasepna a neihna uhte tawh kisai in ahih leh pen hih vai-ah hoihtakin ah sitna kinei ding hi cih luangin ah Israel-te lam panin ah zong pen pulak khiatna maw, nasep nading, a neih nadingte uh zong hong genkhia ahi hi. Tua hun lai-in ah zong pen galkapte a gei nai uh zong kikoih lo hi. Ahi zongin ah hih ngawngtat nasepnate tawh kisai in ah galvai-ah nasepna om hi cih bangin ah zong hong genkhiat nungah tua nai-ah kido kikapna om ahih leh hih naupang note pen no kap mah ahi ding hi ci-in ah Israel galkapte pen a kingawh ci nei mite, thudotna tampi tak zong a om ahi hi. Hih naupang no le donghu nasemte kihona tawh kisai bang ahih leh pen tuni tan ciang dong pen amau a kihonate uh a kem i cih mah bangin ah kha tampi tak pen hih naupang no a hut zawh lohna uh, hih naupang no nu in huhna a ngetna hehpihhuai sa mahmah uh ahih manin ah hih naupang no nu a huh khak loh, a hut zawh lohna uh hangin ah donghu nasemte lam panin ah na sa mahmah in ah mawhpuak nei bangin ah pen amau le amau pen ka kingaihsun mahmah uh hi ci-in ah zong hih donghu nasemte lam panin a genkhiatna zong om hi. Hih naupang no nu tawh kiho sung mah in ah zong pen a genna uh ahih leh kei lamah tengka khat hong pai hi cih bangin ah zong genna nei in ah donghu nasemte in ah koimah paikhia ken la, na tutna nuai-ah bawk in hoihtakin bu in cih bangin ah zong pen kihona a a nai 3 val bangin ah zong pen om hi ci-in ah, donghu nasemte in ah pulakna nei in ah tua khit zawh hih donghu nasem a hun dingin ah a pai mi nihte pen Israel te in ah kapna tuak in ah, hong nusia hi ci-in ah zong amau donghu nasemte lam pan kipsakna zong a nei uh ahi hi. Tua bek tham lo in ah hih naupang no nute innkuan a kipan in ah donghu nasem nihte pen Israel te in ah a kap kha cih bang hi lo in ah a kap ngiat in ah a thahlup ngiat uh hi ci-in ah mawhsakna pulakna zong a nei khia maw, tua hun lai in ah zong. IDF Israel te lam panin ah ahih leh bel leitung thukhun ahi zongin ah gam sunga thukhun khat peuhpeuh galvai tawh kisai in ah zuih ding thute pen hoihtakin ah ka zui uh hi cih bangin ah, pulakna hong nei khia in ah hih kido kikapna sung panin ah a kituak kha thulamdang nasep khak tuamtuamte zong a kisam om ahih manin ah tuate zong sitna kinei to kik ding ci-in ah August kha 19 ni in ah hih bangin ah hong pulak khia uh ahi hi. Tua ciangin ah South Korea le American galvai sinkhop va ding tawh kisai in ah ahih leh pen thulu tuamtuam tampi tak khiam uh ahihna dungzui in ah Donald Trump i thupiakna tawh hih amau i sinkhop ding ni khat in ah zong a sam nawn lo mate, a nai hun sung in ah a nai sap bek in ah hih bangin ah pulakna hong neihna dungzui mah in ah zong a ni 11 sung sinkhop ding mate, galvai dozia tuamtuamte nasep khop ding hi mah leh pen ni 5 sung hong hi to panin ah tu-in ah a man ding hi ta hi ci-in ah lang nih tuak in ah a kipsakna hong nei khia uh hi. A beisa gen dan mah in ah Iran galvai ah pen South Korea te lam panin ah hun a panpih nading a ngetna dungzui in ah na nial uh ahih manin Donald Trump hong heh mahmah in hih bangin ah thulu tuamtuam tampi tak hong khiam ahi hi. Tua na leng zong pen bawl loh sang cih bek man hi in ah, a ni bangin ah ni thum ni li bangin ah a sam lai bang hi zenzen leh bawl lo ding cih zah khop in ah pen Donald Trump in ah a hek kik nuam ahi hi. Ahi zong a nai hun sung bek in ah a sam hi mawk ta ahih manin ah khawl liang sang cihna tawh nasepna pen a nei khawm veve hi tuak hi. Tua ciangin ah Ukraine gam sung vai tawh kisai in ah ahih leh pen a beisa hi in ah amau hih galkap lam tawh kisai mate makaipi a sem khat pen amau galkap bu khat tawh kiho thei lohna, kitotna khat hong omna hangin ah Zelensky in ah panmun pan hong khawlsak hi. Hih kakuaizi wanji galvan lam tawh kisai makaipa pen a mipite ngiat mahmah in ah zong a deih mahmah, a sep hun sung pen kum khat zong pha lo hi mah leh Ukraine gam sunga na neksimna, gorhguk nekna cihte a kipan in ah a vei mahmah le mi citak mahmah khat ahihna dungzui in ah hih bangin ah a panmun pan hong khawl tak ciangin ah mipite na sa mahmah in lungphona nasia takin ah hong nei uh a, a kitotpihpa na leng pen hih bangin ah lungphona hong kineih tak ciangin ah Zelensky in ah ama panmun pan mahmah zong pen hih galkap bupa hong khawlsak ahi hi. Kum 35 a pha pan hih Pidruzov pen hih Ukraine galvai tawh kisai in ah makai ahihna pen July kha sungin ah hong kihemkhia ahi hi. Hih pa in ah pen August kha 18 ni in ah ama i social media tungah bangci bangin ah hong genkhia hiam cih leh Ukraine gam sung pen kum li kum nga bang kido kikapna galvai ah buai mahmah ahihna kawmkal panin ah democracy khat thupisakna tawh kisai in ah pen election kiteelnate pen bawlhuai hi cih na zong hong genkhia hi. Ukraine pen a Europe gam sungah a suakta gam khat a kizoptoh suak theih nadingin ah kido kikapna omna kawmkal mah panin ah Russia te i hangin ah pen ei Ukraine gam sung pen ki-uknate galantah bangin ah mate ei le ei hih bangin ah om ding hi het lo hi. Democracy gam i hihna lakkhia in ah kiteelnate pen bawlhuai mahmah hi ci-in ah hong pulakkhia ahi hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai bel ama i pulakkhiatna mate hih democracy hihna le mipite a kipan ah gam sung suahtakna, democracy gam khat zahtakna lahna kawmin ah hih bangin ah election bawl ding pen thupi a sakna hih bangin ah pulakna hong nei tokhia hi. Tua in ah hih bang galvai Ukraine te in ah nasia takin ah haksa a sak mahmah kawmkal ah election pen hong bawl takpi uh diam, hong bawl to uh diam cih bel lunglut huai in cin, ahi zong bel upmawh huai khin khol kei tua dinmun tawh bel. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen tu laitakin ah Chin State sungah revolution thautawi tuamtuam a hong tamna, hong khanna hangin ah kilem lohnate nasia takin ah a khang mahmah Kawlgam sungah a kilem lo state ah pen Chin State hong hi kha ding hi. Tua dungzui man in zong pen Mizo gamte lam pan mate, Mizote lam pan in ah hong vei mahmah uh ahihna dungzui in ah kigawm khop theih nading in ah Chin Peace Summit ci in ah 2026 cih thulu tawh pen Aizawl ah kimuhkhopna ni thum sawt in ah Aizawl mu ah pen hong nei to uh hi. Hih kikamkupna kimuhkhopna tawh kisai August kha ni 6 ni pan in ah ni 8 ni kikal ni thum sung Aizawl mu khuapi ah pen kimuhkhopna om hi in ah, hih kimuhkhopna sungah makai ahi Chin Peace and Reconciliation Initiative, CPRI cih le Mizoram State sungah ahi amau kumpi lamte kiphuankhiat mate, Advocacy Group for Peace Mizoram cih hih kipawlna nih gel in ah hong makai to uh ahi hi. Hih kimuhkhopna sungah Chinland Council, CC te lam pan in ah makai ulian pawlkhat le CB te lam pan hi ta leh ICNCC sung pan in ah gamvai tawh kisai makai pawlkhat pen kihel thei hi tuak hi. Tua bek tham lo in ah Mizoram State sunga kipawlna tuamtuam mate, MZP cih bang, YMA te cih bang in ah palai tuamtuamte zong kihel hi ci in ah hong kigenkhia hi. Hih ni thum sung kimuhkhopna sungah Chin mimal minamte sungah pen kipumkhatnate mailam ah kigawmkhawm in ah nasepkhopna neih toh theih nading cihte kithukimna pawlkhat zong kinei hi tuak hi. Hih vai tawh kisai bel CC hi ta leh CB hi ta leh bangci ciang thukimna nei uh a, hih kimuhkhopna sung pen a lem mah hiam mate, a thu bek mah hiam cih bel kithei kei in ah, ahi zong bel a beisa hun pek pan in ah hih CC te lem pan in ah hih leh bel hong lem to un cih bang in ah Mizo lamte tungah thumna zong a nei zel hi. Tua dungzui mah in ah zong pen CC te lam pan lim pai mahmah hi tuak maw, CB te bel bangzah pai a, kua palai teng pai lian hiam cih bel kigenna bel om khol kei. Hih tawh kizui tawn pian mah in ah pen CDF Hakha makaipi pa in ah pen ama i social media tungtawn in ah August kha 19 ni in ah hih revolution nasepna hun sungah kipumkhat hun, nasepkhop hun mahmah ta in ah gen bek tawh zong hi nawn lo in ah nasepna ngiat tawh kigawmkhawm in, ei sum le paite gawmkhawm ngiat in ah thautawi picing khat a cilhliat mahmah, a kician mahmah kipawlna khat suah zawh nading in ah thupi mahmah ta hi ci in ah hong genkhia hi. Tulai hun sung in ah pen hih revolution hun sung laitak ahihna dungzui mah in ah zong pen hih kipawlna kipumkhat theih nading tawh kisai in ah lampi thum pen ngaihsut huai hi. A masa ahih leh pen CNA galkap i vek in ah hi ding in ah One Army in ah ding ding. A nihna tak ciang in ah pen Chinland Government cih tawh MOD te i khutnuai ah One Command ah i vek in ah omkhawm ding. A thumna ah CNA ahi zong in ah, CDF ahi zong in ah, kipawlna tuamtuamte ahi zong in ah galkap khat ah pen dingkhawm thei ding cih lampite pen i neih toh theih ding thupi mahmah ding cihte hong genkhia hi. Hih lampi thum i gennate sung pan ah tu laitak in ah nasepna a muibun pen ding le a kipumkhat thei pen ding in ah tu laitak in ah MOD ci in ah amau i kipawlkhopna nuai ah mate, kam bek tawh a phoi a si kipawlna min bek tawh hi lo in ah nasepna ngiat tawh kipawlna ahih man in ah tua nuai ah pen hoihtak in ah om thei leng pen thupi penpen kha ding hi. Tua in ah kipawlkhopna pen hong tangtungsak baih pen ding hi ci in ah zong hong pulak khia beh lai hi. Chin State SAC te khutnuai pan in ah a suakta masa state khat suah zawh nading hih lampite zui hi lehang pen hoih mahmah ding hi ci in ah hong pulak khia maw, CDF Hakha makaipipa in ah Chin State sung gualzawh theih nading in ah CBC USA te bang in ah gamdang pan in ah kipawlna pan in ah mate, sum le pai tampi tak thautawi khangnote a ding in ah huhna panpihna piak ding pen etteh huai mahmah hi ci in ah mipite tungah hanthotna hih bang in ah hong neikhia hi. Tua dungzui in ah i et tak ciang tu laitak in ah hih bang dinmun tawh pen Chin State sung pen i gualzawh ding, i thahat ding pen hong haksa mahmah ding hi. Tua Aizawl ah kimuhkhopna tua lah bangmah tangtunna bel hong omkhol tuan ken cin maw. Hih bang in ah Mizoramte i huhna panpihna tawh a kipumkhat ding hi lehang pen i kipumkhat ding pen sawt mahmah ta ding hi. Tua ciang in ah hih ciau lam la ding in ah SAC te pen kithawi ta hi cih thuthang tuamtuam omna tawh kisai in ah hih pen thuman hi lo hi ci in ah Lily Pui in ah pen August kha 19 ni in ah social media tungtawn in ah pulakna hong neikhia hi. Tu laitak in ah media tuamtuamte, page tuamtuamte in ah Hualngote i lamah mimal tampi tak zangin ah mawtaw 50 bang pai ding hi cih genna zong om hi. Pawlkhatte pen Zangkong lam pai, pawlkhatte pen a pai zo lote in ah mawtaw peite lakhia cih bangin ah mipite i lunghimawh theih dingin ah social media tuamtuam ah a gen zong pawlkhat om a, hihte pen hi peuhmah lo hi ci hi. Tua bek tham lo in ah hih Falam myone sung Charmun a kici khua pan ah SAC te tampi tak lut ta in ah Hualngote i leitang tung a do kik, a la kik dingin ah galkapte pen kithawi ta hi ci-in ah thuzakna zong tampi tak om hi. Ahi zong hihte tawh kisai in ah pen khat mahmah zong pen a man khat zong om lo hi. Hih pen mipite i lau theih nading thuzuau genna, mipite in ah i up het loh ding, i lauthawng het loh ding pen thupi mahmah ding hi ci-in ah hong pulak khia uh hi. Charmun a kici khua SAC te bel a pai takpi hi tuak in ah a taisim galkapte pen zong in ah tua mun ciang a pai hi in ah, hih a pai uh Charmun panin ah pen SAC te bel kileh pah hi tuak maw. Tua hi in ah hih vai tawh kisai mipite in ah amau i bit nading galvai khat peuhpeuh thu kinom peuhmah hi leh pen thuneite lam panin ah official takin ah a hun lapin ah theihsakna hong kipia ding hi ci-in ah zong hong genkhia maw. A Hualngote lam panin ah official takin ah laisuahna om lopi in ah mipite pen i patauh gawp loh ding, i lau gawp loh ding, Rili Pui Post te i tungtawn in ah hih bangin ah pulakna hong neikhia uh hi. Tua ciangin ah Chin State Sostan lam Mindat Kanpetlet kidona panin ah CPA galkap khat in ah a nuntakna hong bei lawh ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah media te in ah a genna uh ahih leh pen CPU, CPA, Chin People Army sung panin ah Manthang pen August kha 19 ni kido kikapna panin ah hong nusia cih thu hong pulakkhia uh hi. Tua hi in ah tunai hom a kido kikapna tawh kisai in ah dai phot hi ci-in ah media tuamtuamte i genna om hi mah leh tu in ah pen hih CPA te lam panin ah galkap khat in ah hong nusia cih thu i zak tak ciangin ah kido kikapnate pen bangci tan ciangin ah hong om to kik ding hiam cih bel lunglut huai mahmah in cin maw, galkapte in ah bel mimal tampi tak a 7000 kim bangin ah pen behlapna nei dingin ah zong gelna a nei ci mawk ahih manin ah mailam ah Mindat le Kanpetlet bangci dan ciangin ah galvai hong tungto ding hiam cih pen hong lunglut huai mahmah in cin. Hih Mindat galvai tawh kisai beisa i gen dan mah in ah hih Mindat hong kikhah zenzen a hi leh pen Chin State bup pen lungkiat huai mahmah kha ding maw. Revolution nasepna ahi zongin ah Mindat te in ah hong dalzawh zenzen a hi leh bel mailam a dingin ah revolution nasepna pen hong mazang kik thei kha dingin ah a kituat phot ahi hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lam ah paito ding hi lehang pen a beisa un ah ZNA te in ah Laitui khuamite sam in ah mimal ngetna nei hi ci-in ah gensa om hi. Hih tawh kisai in ah khuamite khat a genna bel hih bang thu le la bel ka za lian kei hi zongin ah ZNA lam ah bel a lut pawlkhat om in ah hih tawh kisai bangin ah pen ZNA a lut nuam cih bang hi lo in ah ZRA le a lut nuam hi mah leh a pai uh tak ciangin ah ZNA te na hi hi ci-in ah zong a gen om a, tua bek tham lo in ah ZNA sung pai a pawlkhat bangin ah Laitui mihaute kiangah sum ngetna nei nuam in ah dawp kawikawi cih thu zong kiza ahih manin hih tawh kisai in ah ZNA makaite lam pai in ah theih lohpi in ah hih a nautangte in ah sum ngetna a nei nuam hi ding hiam cih zong lunghimawhna tampi tak om ahih manin ah Laitui a om sum nei zaw deuhte bang pen tu laitakin ah patau thei pian cih thu zong kiza. Hih tawh kisai in ah bel mipite i genna ciang hi in ah ngetna a nei taktak cih bel hi nai kei. Hih bangin ah thuzaksakna pen nei kawikawi cih ciang hi phot hi. Tua ciangin ah SAC te pen August kha 20 ni zingsang lamin ah mawtaw nih le thum tawh pen Tedim panin ah Kawlpi lam zuan suk hi ci hi. Hih Kawlpi lam a zuatna tawh kisai in ah koi ciang pai ding cih pen kithei lo in ah Kawlpi panin ah hong kahto om a, lamkal ah duty dingin ah mawtaw tawh Tedim panin ah a pai uh hi ding hiam cih bel kithei lo. Hih mawtawte pen SAC te in amau a zat hi lo in ah mipite a kawm in ah zawhthawh thu tawh a paipih uh hi ci-in ah zong kitheikhia maw. Hih SAC te a paisuk vai tawh kisai in ah bang hangin ah a paisuk hiam mate, lamkal ah security dingin ah a paisuk maw, ahih kei leh dawn ding nei maw, ahih kei leh mundang a pai ding maw cih bel kithei lo in ah pawlkhatte in ah bel Tedim ah mundang ah a pai dingin ah galkapte bel kicing khol lo ahih manin ah dawn ding a nei khawng hi kha zaw kha ding hi ci-in ah zong ummawhna om phot hi. Hih tawh kisai bel zing a thai ah i theihna om leh zong pen update na bawlto kikkik ni in la maw. Tuni thuthang i gennate tua zah tawh a mansak hi ni leh.